Ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа ирзыршәо аԥара иацлеит. 2026 шықәса жьырныҳәа 1 инаркны ақәҵара ҿыц иаҵанакуеит 5500 ҭаацәара, 16 000 рҿынӡа ахәыҷқәа ахьыҟоу. Аҳәынҭқарратә цхыраагӡақәа ирыцымлаӡацызт 2016 шықәса раахыс. Хҩык инаркны хәҩык рҟынӡа змоу ахәыҷқәа рзыҳәаны ишьақәдырӷәӷәеит хәыҷыцыԥхьаӡа 1000 мааҭ, фҩык инаркны 10-ҩык рҟынӡа 3000 мааҭ, 10-ҩык инареиҳаны измоу ахәыҷқәа 6000 мааҭ. Апроект ҳазхәаԥшуа наҳагӡоит аҳәынҭқарра ахада иҳадиҵаз адҵақәа инарықәыршәаны. Ари ацхыраагӡақәа роуеит ахәыҷқәа рыцыԥхьаӡа. Иара апроект анагӡара иаҭаххоит иазырбаз анаҩс даҽа 75 миллион рҟынӡа аԥара. Ари аԥара азоужьхоит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи. Иара анагӡара ҳара ҳминистрра аҟынтәи аԥара азоужьхоит. Анаҩстәи азҵаара азкын аҳәынҭқарратә программақәа реиҿкаареи урҭ рынагӡареи рылҵшәақәа ахәшьара аҭреи ирызку аԥҟарақәа рышьақәыргылара. Хәҭа-хәҭала аҽыԥсахрақәа алагалоуп. Иаҳҳәозар, ирыдыркыло апрограммақәа русура аамҭа инақәыршәаны хы-етапкны аҽашоит, шықәсык инаркны 3 шықәсанӡа аамҭа кьаҿк иаҵанакуа. Абжьараамҭа иаҵанакуа акәзар, 3 шықәса инаркны 6 шықәсанӡа. Кыраамҭа ицо апрограммақәа 6 шықәса инареиҳаны ҳәа ауп ишазгәаҭоу. Предлагаем то, о чём вы говорите, Джансух Нугарович, обязательно сделать, но пока ограничиться вот здесь в постановлении, за исключением вот того постановления 2016 года, а потом подготовить целиком и целиком одним решением принять, чтобы не останавливать эту работу. Согласны? Да. Проработаем. Да? Чтобы у нас не было два разных документа, чтобы смотреть сначала в один по госпрограмме, которую президент утверждает, потом будем вневедомственную смотреть, ведомственную программу. Всё понял, проработаем. Аԥсны аекономика министр Ҭемураз Амқәаб дазааҭгылеит мызктәи иреиҵаӡоу ауалафахәы аҭагылазаашьа. Иара иажәақәа рыла иазгәаҭоуп 15 000 мааҭ рҟынтәи 20 000 мааҭ ахь ахагалара. Аҵыхәтәантәи аԥсахрақәа ҟаҵан ҩышықәса раԥхьа. Иара ақәҵара аусура иалагоит 2026 шықәса ажьырныҳәа 1 инаркны. Анаҩстәи азҵаара азкын зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара, аинфраструктуратә ҿиара, Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза иаҵанакуа аеровокзалтә комплекс аҿы аӡы ахьыҵыҵуа аԥшаарақәа рымҩаԥгаразы алшара рыҭаразы. Уи иалнаршоит аҳаиртә баӷәаза ӡыла аиқәыршәара. Анаҩстәи азҵаара азкын ҳтәыла аихамҩақәеи амашьынақәеи реихысырҭа раартреи рыркреи рзы аԥҟарақәа рышьақәырӷәӷәара. Уи ақәҵара иалнаршоит ауааԥсыра ршәарҭадара ацклаԥшра, ашәарҭаратә хҭысқәа рырмаҷра. Уажәнатә ашәарҭара иазку адырга ҷыдақәа 10 еихысырҭак рҿы иргылоуп. Иаԥҵоуп аусутә гәыԥ, уахь иалоуп аихамҩатә усбарҭақәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәеи. Анаҩстәи ақәҵара иадҳәалоу азҵаара иманы дықәгылеит Аԥсны аенергетика аминистр Баҭал Мышәба. Ари алагала инақәыршәаны Аԥсныҟа иҭагалахо амаҭәарқәа, альтернативтә енергетика иразку, урҭ еизакны ма рмаҭәахәқәа Аԥсны иахьа азакәанла иазгәаҭоу ахаҵгыларатә баџьи ашәахтәқәеи рхыхра. Арҭ, ари алагала инақәыршәаны, ҳарҭ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҳадиҵаз адҵа инақәыршәаны, убри азы алагала ҟаҳҵеит, иахәҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра ҳколлегацәа ҳрызҵааны, убри азы алагала иахьа ишәаҳҭоит, адгыларагьы ашәҭыр, аҳәара ҟасҵоит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара реилатәара иацҵо ацитрустә шәырқәа 2025-тәи рыхәқәа шьақәырӷәӷәан. Ақәҵара инақәыршәаны кьылак азы 45 мааҭ азыԥҵәоуп амандарини апатырқали, 42 мааҭ алимон азы, 10 мааҭк кьылак азы егьырҭ ашәырхқәа рзы. Уи зегь аџьармыкьатә хәқәа ирызхьаԥшны ауп ишышьақәыргылоу. Были произведены расчёты по себестоимости цитрусовых плодов. Они у нас вышли 37 рублей, так что минимально 45 рублей предлагается установить. А у нас по прошлому году? Ну, так же, аналогично, аналогично так же. Тут и доллар понизился, и, Ну, есть факторы, что повышение не должно быть. Зынӡа Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иқәгылан 16 зҵаара. Урҭ рахьтә аханатә акы амш аусхәаԥштә аҿынтәи иқәган. Аус адуларазы ҩ-зҵаарак шьҭаҵан. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.